Горнайга Мытаахтааҕы үрүҥ аһы оҥорор сыах быйыл аан бастакытын сылы төгүрүччү үлэлиир. Билигин кыһыҥҥы кэмҥэ чугастааҕы нэһилиэктэртэн кэтэх уонна бааһынай хаһаайыстыбалартан тоҥ үүт күннэтэ киирэ турар. Оттон сыах бэлэмнээн таһаарбыт үрүҥ илгэтэ нэһилиэнньэҕэ хамаҕатык атыыланар. Елена Аммосова, сиһилии. Горнай улууһун Маай тыа хаһаайыстыбатын потребкооперативын Мытаахтааҕы үрүҥ аһы оҥорон таһаарар сыаҕар икки үлэһит күүстээх үлэҕэ мускуллаллар. Олохтоох сыах быйылгыттан кыһыҥҥы кэмҥэ үлэтин тохтоппокко ыытар. Биир пастеризаторга үүппүн ириэрэбин, онтон ириэрэн эрийэн баран сууйабын, онтон бөлүөкэбин кутабын, эмиэ оргутабын, онтон эмиэ сууйабын уонна билигин тоҥ үүтү кутуохпун наада. Онон, например, иккилээх эбитэ буоллар биһи алтаттан ыла үлэлиибит. Алта чаастан, ону икки эбитэ буоллар биирим бөрүөкэбин уже оргута туруом этэ, оччо арыый да эрдэ бүтүөм этэ. Манна олохтоох сүрбэ үс кэтэх итиэннэ үс улахан бааһынай хаһаайыстыба, маны сэргэ чугастааҕы Солоҕон, Бэрдьигэстээх нэһилиэктэриттэн тоҥунан тутар буоланнар үлэ икки бүк күүрээннээх. Билиҥҥи кэмҥэ күҥҥэ ортотунан 400-тэн тахса лиитирэ үрүҥ илгэни астаан, йогурт, суорат, кефир, творог курдук үрүҥ ас эгэлгэтин оҥорон атыыга таһаараллар. Орто сыалара түөрт түөккэ тэҥнэһэр. Бирдиэстээх киэнэтин быйыл урукку сыллааҕар аҕыйаабыт эбит үүттэрэ. Отой саамай оттон те хайгыырым диэн Степановтар диэн бааллар эбит. Үөркэ. Олор киэннэрэ даже тааралара да үчүгэй, үүттэрэ барыта биир стандарт буолар. Уже көрөллөрө-харайаллара качествота кинилэр киэнэ наһаа үчүгэй диэн хайгыыбын. Күүстээх үлэ бүппэт түбүк быйыл Мытаах нэһилиэгин олохтоох үрүҥ аһы оҥорон таһаарар сыаҕар төгүрүк сыл биир да күн тохтобула, өрөбүлэ суох тигинэччи барар. Елена Аммосова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Горнай.